Sportçular buluştular türlü aarlık kategoriyalarında, gösterip kendi islää uurda hazırlanmaklarını. Atmosfera dostluydu, herbir çıkış karşı-karşıya yardım etti onnara taa üüsek uura kaldırmaa becermeklerini. Kazayak küüyün komandasının treneri Pötr Uzun urguladı, ani bölä buluşmaklar pek önemli sportçular için. Hazırlanêrlar Балканские игры bizim çocuklar da, çaardık Kostya çocukları güreşmää. Göstereceklär onnar da, işte, güreşi göstererlär. Hepsi uşaklar güreşerlär. Büün taratmayacek kimsey, hepsi uşaklar tarayaceklar. Балканские игры gider bizim Kavalcı Jenya, gider Dançı Vadim hem dä Kuyucuklu Igor. Geçti yıl onnar aldılar iki первое место, hem dä bir dä второе место. Sanêrız, ani bu yıl da olacek islää rezultat. Umutlanêrız, ani hepsi olacek islää. Çeşmäküü komandanın treneri Mihail Berber söledi, ani Kazayaa seftä gelmeerlär. Bölä buluşmaklar çok fayda getirerlär sportçulara. Bu işlär olêr pek faydalı. Biz Kazaklää çoktan geleriz, соревнованиелere dä geleriz. Te уже bir-iki yıl oldu, nasıl geleriz товарищеский buluşmaklara da, deer mi, taa sıkça buluşalım biz. Ani biz gelelim, çaarıcı ötää dooru уже. Biz dä Kazaklää da, başka regionnar da, ani bu uşaklara pek faydalı iş olêr, ani onnar buluşêrlar biri-birlerinnän. Genç sportçular urguladılar, ani pek meraklı onnar için bölä dostluk buluşmakları, onnar taa çok işleri üürenerlär. По этому виду спорта я смогу развиваться. Bu sportun yardımınnan bän ilerleerim, kendimi varınca hererdä koruyayım. На соревнованиях у меня хорошие результаты. Yarışmalarda benim islää çıkışlarım. Bän bu sportu severim, yardım eder yaşamakta. Sportçu Kazayak komandasından Vadim Danç artık 12 yıl zanaatlanêr bu uurda. O islää hazırlanêr, çünkü pay alacek Balkan oyunnarında Bulgariyada. Vadim nışannadı, ani bölä buluşmaklar sportlan zanaatlanmakta pek lääzımnı. Укрепляет дух и здоровье. Bu sport saalıı kaavi yapêr. Bizdä geçer dostluk buluşmakları. Onnar verer kolaylık herbirinä taa islää kendini göstermää, komandaların arasında baalantıları kurmaa. Biz pay alacez Balkan oyunnarında Bulgariyada. Hazırız. Sanêrım, ani gelecez üüsek ödüllärlän. Balkan oyunnarı Bulgariya devletindä geçeceklär noyabri ayın 14-ündän 17-sinädän. Anna Krapirä, Leonid Arfanos, GRT Haberlär.